ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mapanak iti ayan ni bakla ita aryong lakay. Ay nawaw, di ba't imbagakin ka tulungan na kagsibog iti mula tayo? Ano sampay laang tagsibog asiksika? Napatagtilakad ko ita. Ay taramidem iti Anya kumapay ngay. Agpili ak itigaw na para iti apo ko ta. Ay wait, kaano ti coronation da? Inton Martes, iso nga itapay laang kat agpili akon iti isuot ti apo ko ta. Masapul nga isaw ti kapipintasan inton madanon dayjay Arabiay. At damit klase tapo ko ta. Kasano may padas na tigawn ngay? Kabisadok ti size ti apo ko ta lakay. Sige, pilyem tigawn asan unay anangina ti habang na. Hey, nalakalaang akasarsarita ni baklaan niya. Mabali na tawaran dagiti gaon nga ipapaabang na. Numalpas tilakad baw. Sumurot kantaw ni Jagardeng tatulungan na kiti trabaho. Naimbag nga aldaw yo, nananelya. Adda puto alako. Gumatang kayo man. Manuti maysa. 5 pesos laang nana. Mangi-reserve ka nga rod iti sangapulo a pirasaw. Dagasakto inton madamdama. Mapanak pa'y iti ayan ni bakla. Anya ti aramidin nyo ijay nana? Ay, agpili ak iti gaon para iti apaw. Amumay, contestant ni Cheryl iti beauty pageant dito'y barangay tayaw. Ayun, inton Martisan ti coronation night da. Wan, masapul nga isaganaak. Iti kasta kat mga bakti apo kaw. Mala, agpatuloy akaw. I-reserve mo ti sangapulo apo to para kanyak, bilain. Okay nana, di ulip-lipatan adagasan Adaak manan, Maribelen. Anya ti masapul mo, Marimelo day. Agpatulong ako makan ka, Mare. Ay nawaw, agpatulong ka ko na, Mare. Uwan ko ma, sa anak ngamin ang makapili. Iti anya. Kita amday to, Mare. Tulungan na nga agpili, no anya agaw ti maibagay iti anak kong. Ni, nagpipintas mo dagita agaw, Mare. Dayta nga rod, Mare. Nagpipintas, iso sa anak ang makapili. Panagkunak, kat daytoy agaw, ti maibagay kini Anale, Mare. Agpada kayo kanlakay ko, Mare. Daytamot lang ti pinili na. Daytan ti iavil mo, Mare. Sigurado ak ang maibagay launay kankwa na ti kasta kulay. Okay, Mare. Daytoy nga ruden ti abanga. Agpalas kan aryang lakay. Apay ka day. Nalipatam kaday nga itati coronation night. Ay wen. Mapantayaw, tapno mabuya tayo ti apo ko ta. Diyan nga oras nga agrong iti program. 6:00 ka na. Ay nawaw, nasapa pa'y magayang bakay. Nasapapay ngam agsaga na kalatan. Amukan aryaw, nakabumbuntog ka nga kutkutikan. Excited ka launay, mas. Ay kato na, excited ang mga bakti apo ko ta. Dipindilat ta. Ay, no para kanya. Ti apo ko ta ti kapipintasan ka na kwadalakay. Saan ang mailibak dayta? Gimatak iti popcorn akanan ta, Mare Melody. Mare, mangmangagnak ka day. Ay nawaw, nagsubli ka mat gaya man, Mare Belen. Gimatangak laang iti popcorn, Mare.
Kasla na unag ti pampanunutom mo. Ay, ag nervyusak nga rod, mare. Anya ko nam. Ag nervyusak para iti anak ko, mare. Ag nervyos ka kat saan mo't asikati makikuntis, mare. Kasano saan ang mga bakti anak ko, mare. Mga bakman kan saan. Tinapatag kat inaramid na ti kabanglan na. Kan napadasan na, mare. Ngam no siya amangkit kita. Adanam nama ang mga bakti anak mo, mare. Adalaban ni Anale. Ngatan. Wun, mare. Nalaing kan napintas mo ni Anale. Bagay na ti agbalin a beauty queen. Maasarak mo't kadagijay at judges. Apay ba nan? Una, taapay adayjay nga analipay lang tinangabak. Ha? Napintas ay adayjay. Napintas mait bagay. Nalaing pa ya. Oho, adayo anapimpintas kan nalalaing ti apo ko ta aryong. Ulay kan bakit? Irespeto tayo, ti desisyon ti judges. Oho, duling sa mo dagijay. Yeah. Di damaw ti agpilay. Dita ti jacket king ka bakit? Di mo maaklon no maabak ti apom. Una, tain sa ganaan mi daytoy a pageant lakay. Sa ita, dayjay nga analay tinangabak. Oho, sa urmot First runner up matyapo ko ta. Arig na nangabak bitlang. Una, ngam saan nga isaw ti mangisuot iti dayjay a korona. Maturog ka kay den. Puyat kun bannog mula dayta. Anya tigatangan nyo, Nana Nelia. Sa anak agumatang bilain. Ay nawaw. No saan kayo agumatang? Anya nga rin tigagarayo, Nana. At dala kayat ko asaludsodan kan ka. Ibagayo, no anya. Asinaw tinapimpintas. Tiapo kuno dayjay nga analay. Ah? No para kan ka. Asinaw tinapimpintas kadakwada. Agpada damot anapintas, Nana. May salaang atipilyum. Awan ti pilyak, Nana. Kas na kunak itayan. Agpada daan na pintas. Saan ang mabalin nga ikumparayo? Ta saan mo't nga agpada ti kinapintas da? Oho, napimpintas latamot ati apo. Anya? Iso amas daawak launay. No apay aday jay nga analay tinangabak. Ha? Duling dagijay at judges. Ti kayat mo ka di asawon. Nalalaing ka ngam dagiti judges, Nana? Di da mo ngamin amaw tiyang pilay. Apay akum conformity ipupos mo si kanila. Apay manaon. Impos mo may tiladawan ni Anal kintyapo ko ta. Una, tapno makita tano asino tinapimpintas kadakwada adwa. Eh nawa, masapul ka ding aramidem ti kasta. Duling dagiti judges ko nang paitipos mo. Di mo man ngamin pakibibyangan dagiti ipupus ko si Karyaw. Ar-aramidak daytoy para iti apo ko ta. No saan ati apo ta tinangaba? Aklunin tayo. Saan met ngamin akanayon kit iso ti mangaba? Ay basta, ilaban ko ti apo ta. Diyak amuking ka, nilya. Impos na pa ilang ti rupa ni Anali. Nakitak dayjay, Mare. Ay, marurudak man iti dayja. Bakit, Mare? Nagturod nga rod. Inayon na pa'y dagiti judges. Duling da ka no. Agar arami dayja anana nilya. Ag-commentak ko ma. Ngam naka-off comment mo't, Mare. Nagadupay mo't nga rod ti impos na. Naimbag kumaano di na inraman ti anak ko. Di na maaklaw nga inabak ti anak mo ti apo ko na, Mare. Saan anasaya at tikas di nga ipakpakita na, Mare? Kasarita, Mare. Ibagam, ano ada parikot na kat dagiti masaknan ti pangibagaan na. Di na iraman ti anak mo. Tanya ti amo jay ubingay. Diyak magustuhan tikas di nga ipopos yun, Nana Nelia. Apay, nakitam kaday anapimpintas ti apok ngam ti anak mo, Ay nawaw, apay akasta kayo aya. Awan dakas ngar aramidan ti anak ko kada kayo, Nana. Saan adi serbeng ti anak mo ang mga ba? Di kay agsao akasta. Amok nga inaramid ti anak ko ti kabailan na iso ana nga bak. Ado mati sakripisyo na para iti dayja a pageant, Nana. Arayan niya pa iti bagbagham. Napimpintas latta ti apok ngam ti anak mo.
No adda reklamo yu iti resulta ti kompetisyon. Kasarita yu dagiti masaknan. Saan ada kami nga agi natiguraan nyo. Ta saan mat ada kami ti nagdesisyon. Kita ang ngamin tiladawan da. Ada yumot anapimpintas ni Cheryl nga apok. Makita mag. No kasta ti ko nayo, saan ko akontraan. Ti kanyak laang, kat ikatin nyo tiladawan ti anak ko iti dayjay apos nyo. Nagtangkin mo't ngamin ti ulom nila. Apay aya, kat Facebook ko mo dayjay. Apay nga isuda ti masuraw. Win tainraman mo mo't nga rod ti anak ti sa balay. Di mo ka di maawatan dayta. Masapol nga i-post ka, tapno makita dagiti tattao apod naw ti ibagbagat. Amas deserving ti apota. Nawo. Di ka mabutang. Anya ti pagbutngak ngay. Di ka mabutang ama idimandaya. Oray anya pa iti bagbagayaw. Saan ko nga i-delete dahil a-post aryaw. Makamu ka. Aging tuturid ka man ako nakong. Kunakman no kinasaritam ni Nana Nelia, Mari Melody. Idi pa'y napalabas nga aldaw, mare. Ay nawaw, nakasaritam magayam. Apay adi na pala indilit tipos na ngay. Jakman amuken ko na, mare. Nagturod mo't amang ipos iti kasjay. Natangsit mo't ngamin nga agsasa o, mare. Ay, una yun. Bakbakutan akasta ti ugali na. Mas daawak nga rod, mare. Imbis nga agbalin a modelo iti apo ko na, saan? Taisupay ki di ti agar-aramid iti pag-aapaan nyo. Iso ti numero 1 nga agrekreklamo iti resulta ti pageant. Kasaritak tuman ni Kagawad Fortune may papan iti dayto abanag. Aywon, nasaysaya at pay mare. No saan ang maala iti nasaya at asaritaan, agpatulong kalaangan kadagiti masaknan. Agpatulong akman kada kayo, Kagawad. Anya ti may tulong ko. Kastoy ngamin, Kagawad. Adda agrek-reklamo iti resulta ti pageant. Ay nawa. Asino man? Ni Nana Nelia, saan ka no a-deserving ti anak ko? Anya. No iso ti pinili dagiti judges. Kahit asawan day ta deserving ti anak mo. Adto'y ti post na, Kagawad. Duling kanupay dagiti judges. Kinasarita, ngam isumot tinatangsit. Naglukon day ja bakit? Imbes ngagbalin ana saya at a modelo iti apona. Isupay kiti ti numero 1 a reklamadora. Sa anak ko mga agpulong kada kayo. Ngam aduma ngamin ti post na. Agraman ti anak ko kat inraman na. Agsasarita tayon tuno sumangpet ni Kapitan. Saan ama iparbeng ti kastangar aramiden na? Agyaman ako na, Kagawad. Apay ngamin, adiyo idilit ti pusyo, Nana Nelia. Ay nawaw, apay ko mga idilit ka. Wen tasaan anasaya at tikas di amapan nyo ipupost. Saan kayo nga ubing nana? Amuyo ko mati umnong aramidin nyo. Oh, kasjenan. Iti anyaga po pa'y lang nga idilit ka. Naipos ko nga rudan. Ay, awan makangag kayo ken kapitan numalpas ti seminar na. Anya, Nakasarita ni Mari Melody kan Kagawad Fortune, nana. Agsasarita kayo kano numalpas ti seminar ni kapitan. anya. Nagpabarangay mo gayam da dya ang meloday. Isugayam nga indilit mo, tipos mo. Kung ano na turid ka, aging tuturid ka lang gaya. Na, tay soda pa'y lang ti kampiam. Kanya tinamnamaan, kanunungan ka. Kampiyan ka nga oray si katayan ti bigtot. Di ka masyan iti apumaya. Awan mo ti reklamo ti apo ko ta. Okay lang kinkwa nga oray first runner up line. Ay, saan nga okay kanyak ti kasjay? Diyak laki di maaklaw na first runner-up lang ti apo ko ta. Data ti isurom, iti apom. Awan ano kasta ti kapanunutan. Imbes asuruam ni Cheryl, iti nasayaat. Si kakid ti adu ti reklamo na. Kano asumangpet ni Kapitan, Kagawad? Intun Lunes pa'y nana. Inreklamo na kanungamin ka, dayja ang meloday. Gaputa saan ama iparbeng ti kasya nga ipupusyo, nana. Indilit kumatan, Kagawad. Ora indilit mo, nalpasen nga imbabain mo ti ubing.
Anya, Di kay ngamin agbalin adarasodos, nana. ay sayang mo't nga may ti kinapintas ti apaw. Dagiti judges ti nagdesisyon. Iso nga irespeto tayo latta ko ma. Nalaing kinapintas mo't laeng tinangabak, nana. Ayun na yan. Iti kasta nga edad yaw. Agbalin kayo kumaana saya at amodelo iti apuyo ken iti sabali a tao, nana. Matuloy ka diti pa nagsasarita yu ita, Mare. Wan mare, ay isupay kit di apakataktakak. Ay won, indilit ni Nana Nilya tipos na, Mare. Mabuting lakit di dayjay mare. Nakaturturod ka mo, idi. Agin tuturod siguro mare. Indilit na, idi naamuan na ti plano, Mare. Uray indilit na, agsasarita kami latta mare. Ay won ituloy mo latan ti mangireklamo ken kuana, tapno saan nga agruam. Bakbaketan akas jeti galad na. Ay nawaw. Anya timbagadakin ka ngay. Ay, nagado ti sermon dalakay. Imbagak mo't nga indilit ko ti impost ko. Anya nga ita. Ay, nakababain. Pinagtitinulungan dak ijay barangay hul itay. Simungbat ka kumaa. Kasanaw kat adamo ni Kapitan. Kunak man no naturid ka. Agin tuturid ka lang gayam amang ipopos itikas dyan. Ay pangaasiman aryaw. Nakangagak lang arudan ijay barangay hul. Nayunam manan. Magnakmam day ta. Sakbay nga agpos ka. Panunutom ti epekto na itipada matao. Indilit ko nga rudan. Ora indilit mo no ado ti nakabasa. Nakababain. Tas ikaabak-bakitan pa ilaan tagreklamo. Santupay nga agreklamo dya ubeng. Ay, dayta kat tijak kayat kan kalakay. Inton sumarunaw. Think before you click. Sa nakastapos ka dagiti bambanag awan kay sa iskanda. Kadagiti bambanag apang rugyan laang ti apa. Nawatam! Ay nawaw! No saan man anapasamak ti kayat tayo, saan tayo kumang agbalin anatangsit. Agbalin tayo kit di kuma anasaya at amodelo para itipada tayo at tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kitaam daytoy Jeric Lakay. Ay nawa, anya man hindi tabakit. House and lot. Ilaklako ni kasinsin mo Narlene. Ay nawa, nakangingi naman. Mabalin ka no ahulugan Lakay. Isupay kiti day ta paggastusan ta. Kan maysa, iti adayupay mo't alugar. Tapno ada ti pagturugan tayo ano agpasyar tayo ijay Lakay. Anya? Mayat ti maadan iti vacation house ijay Baguio City anya. Pagpanunutan taman pa yan na yung bagbakit. Ang mga numaibus mo ti savings ta. Sapay 2 million mo't gayam tigatad na. Kurang ti kwarta ta bakit. Hulugan nga rod Lakay. Binulan nga agbayad ta. Kas na ko nakitayin. Pagpanunutan ta pa yan na yung bag. Nang runak dakkel agatad ti kasapulan. Panagkunayo nanang. Okay laang ka din no gumatang kami iti house and lot ijay Baguio City? Ay nawaw, an-anwan nyo ti house and lot aya, kat adamot balayo matay tanak kaw. Tapno ada ti pagturugan tayo ano agbakasyon tayo ijay. Saanen a masapol nga ag-hotel tayo.
Gastos metla ang tikas jay. At the budget yu aya. Adda nanang, ngampang down payment laang Hulugan magkidi ti house and lot ang nakitak nanang. Asinaw ti mangilaklakaw. Ni Narlene nanang, ti kasinsin ni Jeric. At dagayam dagada ijay. Kukwa ka no ti gayim na nanang, tultulungan na laang amangila ko. At least amamuyaw. No bilang mantaad da parikot, nalakalaang amapan kayo iti ayanda. Wa nanang, narigat nga agpayso ti agtalak iti sabali a tao, taadumat ti scammer. Mapanak iti ayanda kasinsin mo Narlene inton madamdam malakay. Pagsaritaan mi ti maipapan iti house and lot agatangan ta. Sige laang, bakit? Sumurutak ko ma. Nga madamang ngamin trabaho kita. Siya kun ti makisarita kan kwa na lakay. Bagaan kanto no anya ti mapagsaritaan mi. O sige, tawaram ni patawar na, bakit? Wen lakay. Agtugaw ang arut tamangan tapay. Aggidantan arumwarin doon madamdama. Ag-tricycle lakay. Ay nawaw, at damat ti motor. No itulod nak iti ayan ti kasinsin mo, ang mga numaladaw ka iti trabaho. Sige, atagin ka dahi tabakay. Ag-tricycle laklatan, tapno saan ka amataktak. Agtugaw kang arutan, tamamigatan. Dayta ti house and lot nga ilaklako ti gayim ko. Kitaam ti picture kan video. Kompleto dayta. Magustwak launay Narlene. Ay nawaw, gatangan nyo kit di ngaminin. Sayang dayta. Mabalin ang makita iti personal. Mabalin mat. Ngam no agawit ti gayim ko Adapay ngamin ije Manila. Itiks nakto nga rod kaano nga agsubli iti bagyo. Ngam at the reservation fee na. Manungay. 20,000 laang. Isublit to nung gatangan nyo ti house and lot nga ilaklako mi. Kasta ka day. Refundable mat kit di. Wano saan? Mabalin nga ikisay tayo iti bayadan nyo. Sakbay nga ited ko ti reservation fee. Kaya't kula amaamuan no apeng ilakla ko dati balay. Ilaklako na taag-migrate da ngaminan ijay Canada. Kasta aya. Mabalin ang maala ti contact number na. Saan? Siya kun ti makaamu makisarita kan kwa na. Sige, bayadan mo ti reservation fee na. Saan min nga ilako iti sabali ti balay? Et niya may bagat asawa ni Jeric, akasinsin mo Narlene, anak kaw. Nagsaritaan mi ti may papan iti house and lot, tatang. Nawaw, house and lot? Tatang. Ti house and lot nga ilaklako ti gayim ko. Ijay, Ijay Baguio City. sino agayam mo mat ti mangilaklako? Ay nawaw, basta adda, tatang. No ibagak, sigurado adi yung lamam mo. Kindi kagungit anak kaw. Nagsalsalod-sudak lang mat. Asino mo ti saan makaungat no kasta lang, tatang. Alaweng, basol kaun. Agkalma ka lang, kati. Nagbayad ako iti 20,000 lakay. Ay nawaw, paraan niya ti 20,000. Reservation fee ka no. Tapno saan da nga ilako iti sabali. Kursunadak launay day a house and lot lakay. Ngam saan mo pa nakita iti personal. Kasinsin mo ni Narlene lakay. Imposible matan mo lukwanda ta. Di nakadiintad ti contact number ti gayem na, ngakin kukuha iti house and lot. Saan lakay? Iso kano ti makaamu ka data. Okay, parang sanda talo kwen. Kas naibagak itay, kasinsin mo day lakay. Kaano nga rot amapan nyo kita iti house and lot? Urayan mi nga agsubli ti gayem na iji Bagyo. Adda kanupay ngamin iji Manila. Sumurutak to numapan kayo. Kasapulan alakay, tapno makita mo't iti personal ti house and lot agatangan ta. Hello, Narlene! Nakaawag ka mat? Nag-message ti gayim ko. Kat, No adda ka no ti 100,000 mo ditang. apay ti 100,000? Down payment ka no para iti house and lot. Ay nawaw, saan ko pa'y mat anakita ti house and lot na? Apay asingiran na kon? Kasapulan na ka no ngamin ti kwarta ita. Saan ka di pa'y nagsubli iji Bagyo? Saan pa Ngam no awan kwartam dita, ilako na kanon iti sabali. Ay nawaw, nagbayad akmatin iti reservation fee kang ka. Ibagbagak laeng ano anya ti bilin na. Asino ti pangisindak nga iti 100,000? Ay katsaklatan bank transfer.
Saan ang mabalin nga isen ko itigayim mo? Siya kunti pangisendam, tasyak mo ti kasarsaritam. Di ka madanagan, ta saan kayo alukwan? O sige. Eh, yatim pa-deliver mo dito yung balay, si Kanarleng. Ay nawaw, di yung makita ay tatang. Washing machine? Nakita yung malagayam. Aping agsaludsod kayo pa'y lang. Nangala, matitikurat ang gatang mo iti washing machine. Kwartak ah. Anya ti panagkita yung kanya kaya tatang, awan makukwartak. Enya, Kasapulan tayo ti washing machine. Tapno sa anak amabannog, amangigilgil iti murong tayo. Iso adita, gimatang ako. Kumusta nga'y matit anak ko? Nakita yon ti house and lot agatangan yaw. Saan pa'y nga rod nanang? Ay nawaw, apay nga'y. Ada kanupay iji Manila tigayam ni Narlene ang mangilaklako iti house and lot na. Kaano agdwa bulan ng tinapalabas sipod nagsarita kayo? Ay, dayta nga rod nanang. Awan mo ti kontak ko iti gayam na nga ibagbagana. Kastalat nga rodan? Or-orayam ti text ni Narlene kan ka? Kapilitan ananang. Jakmat amo ti turturungak ije bagyo. Ay, narigat ti kasta anak ko. Sapay nangirwar kamutin iti kwarta. 120,000 tinairwar ko nanang. Bareng ag-text man ng ti kasinsin ti asawam. Nabayag launay ti dua bulan anak ko. Uno saan, ibagam ken Jeric akasarita na ti kasinsin na. Nakaumay kamat kasinsin Jeric. Napatagtibakan ka kasinsin. Anya ti ibagam aya? Kumusta ti house and lot agatangan mi kuma? Ay, day tangarot ti parikot kasinsin. Ay nawaw. Anyat kahit mo asawan? Saan ko pa'y anak kasarita ti gayem ko nga adda ije Manila? Iso nga min ti mangilakla ko, kat nairanamat abisi matan. Nay, kasano ngayon day ta kasinsin? Urayan tayo lata ti text na kasinsin. Ay nawaw. Dua bulanan nga gururay kami. Di kay madanagan, takasaritak man ang ti gayem ko. Asap atan eh. Dua bulanan nga gururay kami. Nangala, iti kwarta gasgastusem si Kanarleng. Ay nawaw, day tala akan ayon ti saludsud yo tatang. Di kay kit di maragsakan, taadalat ta igatang tayo iti kanan tayo. Basta wak nga rudan. Na, Ang mga damit ti illegal nga aramidem dita. awan na, Sigurado ka din. Ang mga nagtaktakaw kamutay. ni tatang mo. Sana, sa anak nagtatakaw. Mala, mangang kay kit din, numabisin kayo. Di kay sumana udita, ta nakaturog ti apo ko yung. Isublim laangan ti kwartami Narlene. Ay nawaw, awan ti kwartayo kanya. Busy launay matigayim mo nga ibagbagam. Jakon mauray. Adda nga rod ti kwarta ken kuana. No talaga ka, ited mo ti contact number ti gayem mo nga ibagbagam. Tasyak ti makisarita kang kuana. Saludsudog pa ano, anya ti maibagana. Ay nawaw, kasla ka lamang lukluko Narlene. Manglukluko mat ni bagbagam. Makauray ka kading amin. Mano abulanan nga gururayak. Amum dayta. Anya nga rod ti ited ko kan ka, kat awan mat ti kwartayo kanya. Sikati nang italakak iti dayi a kwarta. Tati ko nam kat sikati makisarita iti gayem mo. Nagtalakak kang ka. Pangaasim, tadi mo dadaulan dayta. Iskamor mo gayam dayi a kasinsin mo, Jeric. Ay nawaw. Anyat kahit mo asawan, matet bakit? Saan mat gayam a mailaklako ti house and lot nga impakita na kanyak? Anya? Day tatipudno lakay. Kasano anam mo am asan ang mailaklako ti house in lot bakit? Naamuak babaan iti gayem ko. Iso matlagayam ang nagado ti rason na. Ay na, nalabos ti kinaulbud day a kasinsin mo lakay. Mapanak man itayan tatag sarita kami itinalapat. San ada tao ti luklukon da dya tao? Kasinsin mo pa'y ngaro. Isublim ti kortami, Narlene. Ha? Naglaing kang agaramin ti istorya. San mo't ka mamailaklako ti house in lot nga ilaklakom ko na kami? Ni, nakadamagan nyo mo. Naduktalan ni bakit ko. Iso at di na ka maulbudan ita. Ha? Kasano nga rodon dayta? Isublim ti kortami tapno malpasan ti saritaan. Iskamar ka maggayam. Ay, awanin ti kwarta kanya. Ay ka ti pamuspusa ma. Isublim ti kwarta no di mo kayat ang may dimanta ka. Anya?
Nagtalag kami kan ka? Ngam kastig iti maaramid mo kada kami? Ay, kuha ka sinsin. Ikan na ko maiti pawayway. Awanin ti kwarta kanyak, tanagastos kun. Amumot, may saa ka single ma'am. Di mo irasun ti kinasingle ma'am mo. Tapno agaramid ka ti kalukwan. Hindi ite, pangalaam nga ite 120,000. Ay, day tati parikot ko itatatang. Isublim ti kwartasan mo bita ko kwa. Ramit ka. Awan nga ruden ti kwarta, tatang. Anya nga tanog mga klaangan. Hino, di mo pang gapintag limbang. Taura sa din ti paglimlimbangam. Amo tinamarswa ti kalukwam. Kasi mo ter aramiden ti daddo mga scammer. Agpanunot kay tinaimbag na rin anak ko. San aga po taglimbang ti solusyon dagiti daduma anak utang. Kat isumitan ti ramidan. Laglagi pa yung nga dati anak mo. Ay, anyan ti kastoy ama paspasamak, tatang. Di mo itarayan ti basol mo. Tas ikamu lang ti nagisagmak iti bagin. Kasinsin mo pa yung ni Derek. Scammer gayam day ji anarlin nanang. Anya? Saan gayam ama ilaklako ti house and lot nga ilaklako nakada kami. Na, nagturo din amang ilako iti saan nabot ako kwa. Day tangarod nanang. Ayan nan ngay. Ada ije balayda. Amangan mat no itarayan na kayo. Amangan no aglemeng ita tanadoktalan nyo ti kalukwan na. Awan mo tanda duma apaglemengan na no bilang nanang. Kan adamot anak na. Bantayan nyo lata anak ko. Sa inyo nga amo ti taray ti panunot na. Naaramid nan tupay ti mangloko kada kayo. Kat kasinsin na pa'y nilakay mo. 20,000 pa'y laang ti maisublik itamatet. Ay nawaw. Apay a 20,000 laang. Iso laang ngamin tinadiskitar ko. Si kamot gayam, naruli. Bayadak ti kwartayo a ginastos ko kasinsin. Ngam 20,000 laang ti maisublik ita. Ti 100,000 mingay. Inutak nga isubli no okay laang kada kayo. Mabalin mo ngamjak ka ti mabayagunay Saan ko pa'y ngamin anak kumpleto? Umdas mat siguro ti innam abulan. Saan ko ama ikariday ta? Ngam aramidak ti kabaalak. Pasensya kayo manan na. Sana nasaya ti naramid mo kada kami. Amok day ta kasinsin. Mano arabi imot din asa anak katurturog. Makunkonsensya ak launay. Sapay lang ko mata mapakawanda kun. Saan ko nga itarayan ti utang ko kada kayo? Pekes na tilangam. Napuyat ka manay. Sa anak nga rod anak katurturog tatang. Nagado ti pampanunuta. Daytan. Singirin na kamutin ti konsensyam. Wen nga rod tatang. Ipaawir ko manan ati apo ko yun. Wala. Agtrabaho akman tapno makabayad ako. Nagturid kamit ngamin ng mga ramen iti kasjay. Nasulisog akla ang gapo iti kwarta tatang. Ngam saan kun nga ulitin. Tayong baglangin Tayong pabayad na lang ting kwartada king ka. Saan da ka nga indemanda. Naasyan dalakit di kanyak tatang. No sa bala tao tinangaramida mi ti kasjay. Ang mga nusan lang 120,000 ti bayada mi ta. Wen nga rod tatang. Ay nakabutbutang. Agserbi ko mga adalkin ka dahi tanak ko. No kaya't mo ti madani ti kwarta. Nagtrabaho ka. Di mo panunutan ti mangloko iti pada matao. Anak ko. Ay nawaw! Awantal na ti panunot no linuluko ti aramid tayo. Isu aditay kumaalilawan winulukwan ti pada tayo a tao. Taamangan no itiudi na kat bukod tayo matla ang akonsensya ti mangdusa kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg.
Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaan nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nakitam ka din o adadamila ken Celso iti balay nga ipapaabang ta, Benito Lakay. At dadamat adwa, bakit? Nakapigpisa ti tukarda itay limabas sa kiti parangan da. Aya, Wen, ken kasi ti sigol, nakailad damanan. na, imbes nga agtrabaho da tapno makabayad da iti abang, kuryente ken danom. Ay nawaw, saan da pa ang nakabayad, bakit? Saan pa'y Lakay? Iso abinakapak pa'y laeng. Si kamot nga min tinainagan iti bil ti kuryente. Ay, una yan. Apay nga akasta. Ayun nga rod, sapay dakkel ti bilda. Mapan ka itayan da, tay palagip mo. Ang mga nunalipatan da. Ayun na, talaga mapanak. Saan mo't amabalin adida agbayad, Lakay? 2 bulan lang aruden adida nagbayad iti abang da. Umayak man, Mila. Da kayo magayam na nauring. Singirek ti bayad ti abang, kuryente ken danom. Ay kuha na. Siyak tinang back up iti bilyo. Katita, kasapulak mo ti kwarta. Iso asingirin kayo. Tapno saan matlaang amaurnong ti bayadan nyo. Pasensya kayo, ngam awan pa'y ti maibayad mi ita nana. Ay nawaw, apay nga awan. Saan nga min anak katrabaho nila kay ko iti makabulan nana? Katanya ti aramidan nyo nga agasawa. Apay adi kay nga min makitagkag. Awan mo nga rod pa kitaggadan nana. Ay nagaduditano kayat yu lakit di. Da kayo ti agsapul iti pagtrabahuan nyo. Ta saan at trabaho ti umasidag kada kayo. Ikan na kami iti 2 alawas apawayway nana. Siguraduhin nyo lang nga makabayad kayo, Mila. Agpapada tayo lang agkasapulan iti kwarta. Katkas borders ko, responsibilidad nyo ti agbayad, taday tamot tinagsasaritaan tayo. Ninanauring mo da jay. Agsingsingiran Celso Lakay. Naimbaglaan, tas andak nakita. Karkaro ang makaungot dayjay ano nakita nakailad laang dita. Mano abulan ti santa na bayadan na ya. 2 abulan Lakay. Abang, kuryente, kandanom. Ay nawaw, 2 bulan lang gayam kat. 2 abulan laang ngam nagadun nga ibagbagana. Kaano nga umay manay? Di mawatak iti 2 alawas apawayway Lakay. Kasano nga no dita makabayad, bakit? Diyak mo, awa mo imbagana. Masapol nga akita ka iti pakitang danam Lakay. Narigat no mapunwan di bakit kat papanawin data. Nalpas manen ti 2 alawas. Adamot siguro na diskitaran nyo, Mila. Awan pa'y nga rod nana. Anya, Saan kami pa'y anakitang dan nana. ay nawaw, anya nga iti inararami nyo iti 2 alawas. Nagsapsapol kami iti pagtrabahuan may. Apay ngamin ang naikat nila kay mo iti sigod a pagtrab-trabahuan na. Diyak mo nana. Ay, pangaasiyo ah. Awan nga rod nana, anya nga iti maaramidan may. Na, agbayad kayo kumamutin ah. Tibayad ti danumken kuryente launay. Agreading damanen para itaabulan. Di yu ibaga nga ipaback up yumanen kanyak ti bilyo. Ay agbain kayo mo't ah. Ay, masurunak. Anya ti parikot mo ay Marimila. Marurudak launay iti dayje abakit. Ay nawaw, asino abakit mare? Dayje abakit auring Saan makauawat? Nagrigat akasarsarita mare. Anya ti diyo nagkinawatan aya. Agsubli-subli nga rod iti ayan may. Agsingir kano iti abang, kan bayad ti danom, kan kuryente. Ayun, ti ko nam kanya ket 2 bulanen asaan kay anak kabayad. Wan mare, binakapan ng agpaiso, ngam nagadumot ti sa una. Makitangdan kay ngaminan, amare. Ininutin nyo abayadan, tapno awan maibaga ti landlady yo. Pangusaranda ko maiti kwarta?
Ay nawaw, panunutin nyo nga agab-abang kayo laang mare. Ab-abangan nyo ti maysa abalayda. Katkas borders, pagrebangan nyo abayadan ti abang yo. Kas namot ti bil ti kuryente kandanum yo. Anya nga rod ti maaramida, kat awampay nga rod maray. Na, saan mo't amabalin ti kasta mare? Agdiskitar kayo ata responsibilidad yo nga rod data. Ay nawaw, siya nga agpay so ti gayem mo. Ngam kastamot ti panagsasaom kanya. Anya nga'y naurnungan ti bayadan da. 5 bulan samot tan bakit? Wan, 5 bulan ang lakay. Ay no, anyo tara aramidan dagita nga gasawa ya. Tunggal ag singira kat nagado arasunda. Siyak pa'y ti pagbayadan da iti bills da. Anya nga rudan ti planong bakit? Mapanak manan iti ayanda. Kasanunod ti nagbayad. Papanawag idan lakay. Saan mo't amabalin ti kastoy nga aramidan da? Agpapada tayo laeng agkasapulan iti kwarta. Makisarita tayo tinasaya at bakit? Ipalawag mo ang nasaya at tabarang maawatan da. Una, no adapay konsensyada adwa lakay. No awan latta. Talaga apapanawag idan. 5 abulanan mila. 500 lang ti maitad ko ita na naureng. Ay nawaw, kurang ati 500. Isumot lang ti adda nana. Tunggal umayak ag singir ket nagadu arason nyo. Iso nga rod ang makisarsarita kami itinasaya at kada kayo nana. Kastalat tang arudan? Gaputan nakisarita kayo, saan kayo ngagdiskitar? Saan akasta nana? No kastamot laeng, nasaysaya at no pumanaw kayo laengan. Na, papanawan na kami. Una, tamarigata nakmeten kada kayong agasawa. Diya mo no anya ter aramiden nyo. Kasla di yumot ngamin ammo at tulungan ti bagbagiyo. Ay, saan basta-basta ti kasta ka panunutan niyaw? Adalat ta ti karbangan may, kas borders yaw, nana. Kumusta nga'y bakit? Nagbayad na. 500 laeng lakay. Ay nawa, kurang dayta bakit? Wan nga rod lakay. Ay, sakit ti ulo dagi jay nga agasawa. Papanawon tang arudan nida. Kumaang naturod mat asumong sungbat ni Mila. Anya, Iso kano ang makisarsarita da itinasaya at tawan pa'y pagbayad da. saan mo ta mabalin ngagpatinggalaang iti sao? Day tangarod lakay. Naurnungan ti utang da. Ngam di damat ko na ngayon inutan da abayadan. Manuti bil da iti kuryente. Ay, dakkel manen lakay. Awan latambok. Kapilitan asyak manen ti agbayad, tawan met bibiyang da nga agasawa. Relax da laeng met ngamin. No kasta, kayat ni Nana Auring apumanaw kayo? Won, maray. Agasam man ngamin ti 5 abulan, mare. Awam mo nga rod maibayad, maray. No kasta nga rod, masapul apumanaw kayo, mare. Anyat ko nam, pumanaw kami. Wana, tano saan kayo pa'y apumanaw? Ad-adda dumakkel ti utang yo kadakwada. Rupat kwarta kididadya bakit Rupat kwarta mo't nga ibagbagam, mare. Adda karbangan da, tabalay da dayjay, mare. Kan may sa, kaslaawan mo't ngamin plano yung agbayad. Ay nawaw, pagkunamot nga awan plano ming agbayad. Wen ata inuray yo ang maurnong ti 5 abulan, imbes ang makitangdan kayo, agil-ilad kailaang di tabalay nga ababangan nyo. Ita, da kayo ti agriri, tapapanawan da kayo. Adalat ta karbangan may, kas borders, maray. Ay na mare, aramiden tayo ngamin ti responsibilidad tayo, Inikat mo maggayam ti hos ngagturong iti ayam damila, Auring bakit? Para makita, Anya, nauma akon ngagsasaulakay. Isumat laeng asaan da kayat abayadan ti danom nga usaran da. Agraman kuryente kan abang da. ang mga nagreklamo da di barangay hall. Ay nawaw, agreklamo da laeng Anya kumaita. Naibusan ti pasensya kadakwada lakay. Anya, Awan matan sumangpot adanum iti ayan minanauring. Inikat ko tadi yumat ammo ti agbayad. Anya nga iti usaran may. Ay nawaw, di ka kadi makaaw-awat, Mila. Managing bubukod kayo mo.
Da kayo laang ayat ti agkasapulan iti danom. Inikat ko ti Hosyo, tadi yumatam mo ti agbayad. Isubliyot inikat kyaw. Amo yung adda kami pailang ditoy. Agbayad kayo pa'y Awanan pangalaak iti pag-back up ko. Wen, agbayad kami to. Ti kayat ko kat agbayad kayo itamat laang. Mawatan na kumamot takasapulan mi kan tatayo binito ti kwarta. Tilaang balay nga ipapaabang mi kada kayo tinamnamaan mi. Isubliyo ti danom, no? Kaya tiyaw, nga agreklamo akin ni Kapitan. Si kapay lang ti agreklamo. Umuna iti amin, saan mat asika tinagrabyado. Mano abulanan mila. Mano abulanan. Anya ngayon, awan mo ti pagdigos. Imot nga roday di anana oring. Mapanggaman ki diti ni Kapitan. Iso nga agpayso ti planok lakay. Saan na makauawat da di bakit? Ada maintad ko a 500 kung kwa na idi na palabas. Nagrigat laki din di kastoy. Di ka madanagan lakay. Agpatulong akan Kapitan. Sigun iti nabasak iti online kat ada kanumat karbangan tayo nga agab-abang. Sa apay lako mga ataksyonan ni Kapitan ti parikot ta. Wen nga rod. Sa dino ti papanam Marimila? Mapanak agreklamo ken Kapitan, maridalay. Ha? Wen tawang mutten ti sumangput adanum iti ayan may. Ang mga no inikat ni Nana Auring ti Hosyo. Wen, inikat na. Agbayad kay ngaminan, Mare. Di kay agbalin at tiwod. Nasaya at nga ruti kasjay nga inaramid na. Madanagan siguro no dumakkel ti bilda. Kat saan kay manen nga agbayad? Amumot, Mare. Mabaybayadan ti danom ditoy. Ay basta, ipabarangay ko day di abakit. Adda karbangan may kas borders. Ay nawaw, ang mga numadaksan ka laang, Mare. Agbayad kay kitdi ngaminan. Tapno saanan adumakkel ti issue. Agpabarangay samot ni Mila. Ay nawaw, asino tinakadamagang Benito Lakay? Nakita ka nagturong iti barangay hulitay. Ay nawaw, nagturudan day ta babae. Makita man, noon niya ti baga ni Kapitan Gankwana. Iti kasta nga inaramid na kaslaim pabarangay na matlaang tibagina. No apay ngamin nga agparigat da agbayad. Isumat lagayam a pinapanaw da ida iti sigod a nagabangan da, takasta ti aramid da. Naumalakit di ti sigod a landlady da. Anya ti imbaga ni Kapitan. Nakababain, silso lakay. Ay no, anya ti imbaga na ya. Sakbay ka nung agreklamo ta, kat siguraduan ta nga awan ti bidot ta. Anya, di nagsamot among adda ti karbangan lagi ti borders. Lagi ti kaskada tayo nga agab-abang. Imbagak magkengkwana, ngam awan latamo lakay. Kit kasano nga rodaytan. Nakababain ti masermunan iji barangay hall. Jakon kaya ti agpatulong kan Kapitan. Amangan no ada ti amom amabalin apakitang danan may maridalay. Ha? Anya ti ko na Marimila? Makitangdan kayo? Uwan ko ma, tapno makabayad kami meten. Anya nga itimbaga ni Kapitan idinapan ka iji barangay hall, Mare. Sinirmunan nak mari. Kunak tumo ngamin kan ka. Marigatan kami kan lakay ko mari. Makitangdan kayo ngamin tain inutin nyo abayadan dagiti rumbeng abayadan nyo. Uwan mari, anusan mi abayadan. Un ngamin tapno di na kay papanahon ni Nana Auring. Ay, nagrigat ti kastoy mari. Aramidan nyo ti pagrebengan nyo iti pada nyo a tao. Bayadan nyo dagiti rumbeng abayadan nyo. Iti kasta, lumagan ti biyagyo. Ada nga rod amom apakitang danan mi mari. Awagak ti kabsat ko, Mare. Bagaan kanto no awan pa'y nabirukan da at tauhan da. Talaga apapadawa kung dagita at tao lakay. Ibaga may tinasaya at bakit? Ibaga matibayan na lang tinamnamaan ta pagbiyagan ta. Nang runagad di tamot kabagalan tagtrabaho. Wan lakay. Sabi lang ko ma, tamawatan tamot na ita. Wan nga rod. Nasakit ti ulok ang makisarsarita kadakwada no daduma. Taipilit damot ti amuda. Ikam ila iti pawayway. Tapno makasagana da ken makabirok da iti pagakaran da. Narigat ngagpaiso no nasingpat ta. Maabuso tamot gayam.
Mayak ta napatagtibagak kada kayo. Anya dayta nana aureng. Ikan kayo iti makalawas tapno agbirok iti pagakaran nyo. Ni, saan kumamot akastaan nana? Kas landlady, adda karbengak amang papanaw kada kayo. Nang runa kat diyo matammo ti agbayad. Adda na urnong dito'y nana. Ha? Adda 5,000 mi dito'y. I-advance ko nana. Amok adakkel pa'y tinabate, ngam sapay la kumaata ikan na kami manan iti pawayway. Inutan mi abayadan ti balance mi nana. Amangan no kun kunam laeng mananday ta. Amangan no siyak tupay ket dit ipabarangay mo. Saan ang mapasamak dayta nana? Itad ko ti 5,000 kada kayo. Adamot gayam. Di kay madanagan, taadamot kan trabaho may. Makabayad kami nana. Pasensya kayo na ano na bayagan. Ay nawaw! No amom asika ti ada nagkurangan na, agpakumbaba ka. Aramidem ti pagrabengam. Bayadam dagiti rumbeng abayadam. Iti kasta kat lumagan ti panagbiag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.